Da·alde me·jo anga question number 3-ko ka·aha, da·alde question number 4-ko ka·gen ne, ia exercise 1A-niko. Da·ode question number 3-ode kali minggni number-san on·aia mo, ia brigipaode determine the greatest number. Manide HCF-ko namtaigen ne ba Euclid's division algorithm-ko jakkalemnade HCF-ko namtaina aganenga, which will divide 445, 572 aro 699. Da·odede number ge·gittam dakgipa, ia number 2 anga nang·na jekon ka·e on·ahachimba mo. Na·song nikujachim ong·ode exercise 1A question number 2 ine am·na man·gen ne, anga ka·e on·aha, uko nichengbo ne. Da·ode question number 4-ara mai mainiko HCF am·na on·engaha? HCF-ko namtaigen ne, anoba. Mai mai number? 445, 572, 699. Indiba iara ia question number 3 gita find the largest positive integer, mande iaba HCF-ko namna on·a, which divide ia ge·gni number leaving remainder gitchagenna. Mo iako, ia ge·gniko HCF jekon number am·engachim uara remainder donggenna, gitchagipa donggenna, baita skanggipaba 6 gitchagenna, gnigipa ka·oba 6 gitchagenna, maina ge·gnion 6 remainder donggenna. Indiba ia brigipaode, determine the greatest number which will divide, ge·gittam number-ko on·aha, leaving remainder, ge·prakpraknan remainder dingtang dingtang. Ia number 3-ode, ge·gninan remainder-ara 6. Unigimin ge·gnikon 6-chi minus ka·a mo. Indiba ianode 445-ni remainder-ara baita 4, ua gita ne. 527-ni remainder-de 4 ong·skajaha ne. 572-ni remainder-de 5 ong·skagenok. Ua dake ne. Da·ode, ua remainder donggipako anga minus ka·e galchenggen ne. 445-kora maichi minus ka·e galgen? 445-kora maichi minus ka·gen? 445-ara skanggipa ong·anigimin ia number skanggipa, remainder skanggipachi minus ka·gen. 4. Da·ode 572-kora maichi minus ka·skagen? Ia 572-kora maichi minus ka·skagen? Ia gnigipachi 5. Iano on·aha ne, na·a jebasi jekoba sena man·jawa ne. Iano jekon question on·achim ugrisan ong·gen. Number 3-ora mainigimin anga ge·gnikon 6-chi minus ka·aha ine agana? Ianon sea ne, question-on remainder in each case. Ge·sa case-on, ge·prakon 6 remainder on·ana. Indiba inode ge·prako each, 4 in each case ine aganjaba mo, respectively inesa aganenga. Respectively-ni meaning-ara maia? Ia 445-ni remainder-de 4, ia 572-ni remainder-de ugita ne, 5, nimnade ia 699-ni remainder-ara baita 6. Unigimin number dingtang dingtang, remainder dingtang dingtangchi minus ka·chengna nanggen. Mo? Da·ode iako minus ka·chengbo. 445 minus 4 baita 441. 2 minus 5 ka·na man·jawa, unigimin ianiko 1 ra·angode baita ong·genok 12. 12 minus 5-ara baita 7. Baita dongkuenga, ianiko 1 ra·anga 6, 5. Da·ode 9 minus 6-ara baita 3, 9, 6. Ne? Ma·siama inona, mainigimin anga minus ka·a, question-on donga ne. Remainder donganigimin, ua remainder manide maia? Meaning-ara maia, remainder-ni meaning-ara gitchagipa. Mo, gitchagipakode angara minus ka·e galgenok, ne, galchenggen. Da·ode, iade altuaeaha, iade maike ka·gen, ia gnigipa na·songna jekon anga ka·e on·achim, ugita dake ka·aigenok, ne. Da·ode, skang maike ka·genchim iakora, jekoba nang·ni skako ge·gni number-ko ra·chenggen mo. Ge·gni number-ko ra·chenggen, suppose anga ia skanggipa mo gnigipako ra·genchim ong·ode, nang·ni A-ara mai dakgipa number, dal·batgipa number. Mo, unigimin dal·batgipara mai ge·gnionira 567, B-ara badiaba ong·genok 441. Da·ode mai dake noko anga divide ka·gen mo. 441, 567-chi divide ka·gen, dal·batgipako chonkalgipachi divide ka·ronga mo. 441 into 1-ara baita ong·gen, 441-an ong·plaigenba mo. Da·ode 441 into 2-ko ka·e niode, 2 into 1, 2. 2 into 4, 8. 2 into 4, 8. Ia 822-ara 567-na dal·dukaenga moba. Uni gimin iakode ra·na man·jawa. Uni gimin badeko ra·gen, ia komi kal·gipako bataora, ianora maiko segen 1, ianora 441. Divide ka·ora mai daka, plus ka·ama minus, minus ka·amo. Minus ka·genchim ong·ode, 7 minus 1-ara baita 6, 6 minus 4 baita 2, 5 minus 1, I mean 5 minus 4, 1. Da·ode Euclid's division algorithm-ara maiko agana? Ia formula-o sena nanggen. Ia gimikon anga skie man·aha ne. Uni gimin anga bang·e ta·rake ka·sine skiangjaengaha. Maina na·song skie man·aha uni gimin ma·sijagenchim ong·ode 1, 2, 3-ko refer ka·bo ne. Formula-ra maia? Divisor into quotient plus remainder. Iara Euclid's division algorithm-ni formula ong·aba mo. Da·ode, iako nigrikenchim ong·ode, nang·ni dividend ingipara bade ong·gen, jeko na·a divide ka·enga mo. Dividend ong·gen, jechi na·a divide ka·enga ura mai ong·gen, divisor. Divide ka·e man·gipakora maine agana, quotient. Gitchakgipakora maine agana, remainder. Da·ode, iako nigrikeming anga segenchim ong·ode, dividend skangchengaba mo, formula-ra dividend-ara baita 567 is equal to divisor-ara baita 441, ia into ong·animin into, quotient-ara baita 1, plus ong·animin plus, remainder-ara baita 126. Da·ode ikora ka·na nangtaigen nima anga maike ma·sia, ia remainder 0 ong·jasdipete ka·na nangaigen ine ma·siaibo ne. Bade badeko underline ka·a, remainder ming divisor-ni biapko. Da·ode ia ge·gni underline ka·gipani nang·ni A-ara bade ong·gen, A-ara pangnan dal·batgipa number ong·ani gimin B-ara 126. Da·ode gital number, gital dake divide ka·e nitaiboha ne, 441-ko 126-chi. Da·ode 126 into 1, 126. 126 into 2, 2 into 6, 12, 1 in hand, 2 into 2, 4 plus 1, 5, 2 into 1, 2. 126 into 3, 3 into 6, 18, 1 in hand, 3 into 2, 6 plus 1, 7, 3 into 1, 3. 126 into 4. 6 into 4, 4 into 6, 24, 2 in hand, 4 into 2, 8, 8 plus 2, 10, 1 in hand, 4 into 1, 4, plus 1, 5. Da·ode inora baita donga? 4, 4, 1 sa. Ia 504 de dal·dukaenga. Uni gimin 126 into badeko ra·gen? 3-ko mo. 3, inora maiko segen? 378. Mai raken ia ge·gniko minus. 1 minus 8 ka·na man·jawa, uni gimin iko 1 ra·angahode 1 1 mai ong·genok. 11 minus 8 baita? 3. Ino baita dongkugen, niko 1 ra·angaha ong·ode. Baita dongkugen inora, niko 1 ra·angaha ong·ode 3. 3 minus 7 ka·na man·jawa, uni gimin iniko 1 ra·angskataigen mo. Baita ong·gen okra 13. 13 minus 7-ara baita 6 mo. Ma·siama? Demnade inora iniko 1 ra·angaha, ino baita dongkuenga 3, 3 minus 3 mai ong·gen 0. Ukode sejaoba ong·aiha. Da·ode apsan dake iano gita dividend-ara mai ong·gen iara, iano nigrikeming dividend-ara mai rakgipa ia jatchio donggipa mo, ba jeko divide ka·enga. Da·ode iano dividend-ara bade ong·gen 441 is equal to divisor maia, maiko, maichi divide ka·enga mo, divisor-ara iano donggipa jakra C-chipak mo, uara 126 into quotient-ara jakrao donggipa, ia divide ka·e man·gipa baitaora 3 plus remainder maia gitchakgipa 63. Da·oba remainder 0 ong·kuja, unimin ka·tana nanggen. Bade bade underline ka·gen, remainder ming divisor-ni biapko. Da·ode A-ara nang·era mai ong·skatagenok 126, B-ara 63. Aro divide ka·e nitaiboha mo re. 126-ko 63-chi. 63 into 1 baita 63. 63 into 2 baita ong·gen? 2 into 3, 6, 2 into 6, 12, 126, iaba 126. Unigimin direct tik-tak man·a mo. Minus ka·ode baita ong·genok? 0. Da·ode nigrikemingna, iano mai ong·a? Dividend. Dividend-ara mainora? Mainora 126, unigimin 126 aigen. Ja·mande maia divisor-ara mainora, jechin divide ka·enga, 63 into quotient-ara maia 2 plus remainder-ara maia 0. Mo. Da·ode, ia remainder 0 ong·aha. Da·ode bade bade ong·kangen 63. Ia divisor mo remainder-ni maibako, number-ko mo. Da·ode, ia ge·gni, da·ode kal·na nangjohane, ia remainder 0 ong·hajokona, unigimin nang·ni answer-ara mai ong·gen 63. Mai mainiko ka·anga, kali ge·gnikosan kal·kuengaba mo. Mai mainiko 441 mo, 1 mo, 567-kosan kal·kuenga, ura baita 63. Da·ode ia ge·gnikosan kal·kuenga, ia gittamgipa dongkuenga mo. Ia gittamgipako badiaming kal·skagenok, ia 63 mingde. Da·ode now, A-ara badi ong·skagenok, A, ia 63 dal·batama, 693, ia 693 dal·bataba mo, unigimin 693 A ong·genok, B-ara 63. Nang·o number ge·gnisan ong·aigenchim ong·ode, kali inon stop ka·na man·aigenchim ne. Nang·na number 3-ko ka·e on·na gita, aro ia number 1-o ge·gnisan ong·aiba mo, unode, uno stop ka·na man·aigenchim. Indiba, ia number 2 gita ge·sa, ge·gni, ge·gittam donga ong·ode, ba ia number 4 gita ge·gittam donga ong·ode, ge·gniko ka·chenggen, ja·manode je ge·gniko ka·e uno HCF man·gipa, uaming gittamgipako kal·skagen, ne? Da·ode, maiko maichi divide ka·gen? 693-ko 63-chi mo. Da·ode, iara ge·gni number ong·a. Ge·gni number-o anga, suppose 69. 69-ko nigenchim ong·ode, 63 into 1, 63. 63 into 2, 6, 12. Mo. Da·ode iara 69-ko nigenchim ong·ode, mo. Ia 693-ko nijoane, 69-ko nigenchim ong·ode, ia 126-ara dal·dukaenga, unigimin iako ra·joa, indiba 63-ko ra·na man·genba. Ino maiko segen? 1. Demnade, iara minus ka·gen, 9 minus 3 baita? Oh, 9 minus 3 baita? 6. Iano, ia 6 minus 6 de 0 ba mo. Da·ode na 69-onasan kal·kuenga, ia 3-ko ra·onbagen. Ia 3-ko ra·onba ong·ode 3. Mo. Da·ode, joljol man·taigenok. 63 into, baitako segen? 163. 0. Okay? Da·ode, nang·ni Euclid's division algorithm-ni gitade maiko segen? Dividend-ara bainora. Ia, jeko na divide ka·engachim. 693 is equal to divisor-ara baita, jechi na divide ka·enga, 63 into quotient-ara baita, 11 plus remainder-ara baita ong·aha, 0. Joljol, remainder 0 ong·aha, unigimin ka·taina nanggenma? Ka·taina nangjoaha, ia remainder 0 man·ahanigimin. Da·ode, HCF ge·gittamnikon man·ahaba mo, HCF of, ia ge·gittamkon seaibojok. 441, aro mai maia 567, 693-ara badia, ia divisor-ni biapo je number dongachim, 1 HCF ong·gen. Da·ode ian nang·ni answer. Okay? Ma·siakonba, ma·sija ong·ode sing·na gita man·gen ne. Aro iakode, mija bilsi da·o na·song, 2022-o matric segenba mo. Iade portion-ode, da·ode gital, remove maibako on·kuja mo, topic bade badeko remove ka·gen. Na·song matric-na poraigenchim ong·ode, mija bilside sokbaba sokbaja, mainanoba ide portion-o dongja mo, remove ka·a mo, badiaba portion-kode ia bilsiba, gital sokbade sokbakuja indiba mamko agankujanigimin, iakode donchengaibo, ne ba. Angni gital sokbao na·song poraina gita man·gen mo. Unigimin iakode na·song bang·e stress ka·kunabe, Niade nibo maike ka·na nanga, maiba dake donggenchim ong·ode mo. Indiba iako ma·siama ma·sija na·song ka·engachim ong·ode, ma·siama ma·sija na·song sing·na gita man·gen. Apsan ine 1, 2-ko anga ka·e on·aha. Ia number 3-ara 1 gita daka, number 4-ara ia 2 gita daka, ukoba ka·e on·aha. Nigrike nibone ma·sijagenchim ong·ode. De, mitela.